tour du monde fatamela signé inandripaka olo maro anao tagnatiny zegny la France ny tretre firenena maro mitaregny nazonao covid zisika mikasikarako tegna nave anao igny andrendripaka zahe everino mitovy amindro vazahagny zahe malagasy inagnano erkany vitanao fanatsy tianao ombe anticorne Malagasy nono mode everino mitovy amindro vazahagny zahe malagasy fa no tsy mety horas ny malagasy anao horas ny gasikara anao eko ndraiky mandevona maro olo natinao za matoky zalahady fako mine zay tsy vitanao tsy mety horas ny malagasy anao horas ny gasikara anao eko ndraiky mandevona maro olo natinao za matoky zalahady fako mine zay tsy vitanao minono mode Hengne Malagasy matanjy anticorne matanjy présidentne mbola zen fipetra isorona no faheny iny ambaran'zay fa komboka tragno mily magnano kasibosa mettre distance manasa tagnano sampagno mijano antragno fepetra nambaran'zahay jiaby natone tsy famorivoro izy mbola narene inagnano tole moyen anao fampategna tsisy clé Coronavuris nono mode everino mitovy amindro vazahagny zahe malagasy fa no tsy mety horas ny malagasy anao horas ny gasikara anao eko ndraiky mandevona maro olo natinao za matoky zalahady fako mine zay tsy vitanao tsy mety horas ny malagasy anao horas ny gasikara anao eko ndraiky mandevona maro olo natinao za matoky zalahady fako mine zay tsy vitanao minono mode tsy nahita hevitranao corona nazo CVO zahe koa fa tsy salame mihinana CVO anticorne gasy rô matanjaka molabiana CVO arabasikarane tsoresino famdana mode everino mitovy amindro vazahagny zahe malagasy fa no